Hér ætla ég að fara aðeins yfir hvernig hægt að stilla könnunina í Google Forms og hvernig hægt að setja upp aðeins öðruvísi útlit, setja inn myndir, breyta aðeins litunum. Hún sem sagt nokkurn veginn tilbúin hér, ég er komin með fullt af spurningum. Hér er til dæmis með eina bakgrunnsbreytu og ég hef hana hérna efst. Ég gæti vilja hafa hana annar staðar og með því að breyta músinni þannig hún líti svona út eins og 4 örvar og geti dregið spurningarna til. Þannig ef ég vil hafa þær einhvers staðar annar staðar, til dæmis hérna neðst, að þá er það ekkert mál. Þá dreg ég hana bara til og hún fer á réttan stað. Ef ég vil hafa myndir inn á þessu, þá þarf ég að passa að velja þessa mynd, ekki myndina sem er hér. Af því þessi mynd hér, hún setur myndir á milli spurningana. Þessi mynd hérna setur mynd við hverja spurningu. Þannig ef ég smelli nú á þetta hér, ég ætla bara að velja mynd úr Photos hjá mér, vel bara hérna einhverja landslagsmynd sem er mjög stór, en það er allt í lagi. Ég ætla að taka hana, gera insert, þá nær hún í myndina, skellir henni hérna á spurninguna og þá sé ég strax að hún er rosalega stór. Og ef ég fer núna í augað, bara til að sjá hvernig þetta lítur út, þá getur ég farið hérna í augað. Og þá sé ég sé ekki einu sinni spurningarnar því að myndin er svo stór. Það er ekki alveg það sem ég vildi gera. Þannig ég loka þessum glugga aftur og ég loka honum bara, því ég þarf alltaf að loka þessum preview glugga eða auganu, bara með að smetla hér á. Og þá er ég komin aftur inn í spurninguna mína. Með að smetla á hana og fá bláu hornin hérna efst, að þá get ég dregið hana til svona og minnkað hana. Þangað til hún er komin í að því að mér finnst í rétta stærð. Og svona kannski, ef við prófum hana svona og fyrir svo aftur í auga núna til að skoða hvernig það lítur út, að þá er þetta orðið svona. Mikið svona skemmtilega að horfa á þetta svona þegar myndin er komin í rétta stærð. Þannig ég loka þessu aftur og ég get sett inn ef ég vil hafa myndir á milli við spurningana, að þá ætla ég núna að breyta og þá ætla ég að setja hérna inn mynd. Og ég ætla bara að taka aftur, ég tek bara hérna þessa og gera insert á það. Og þá skellir hún henni hérna á milli. En það er eins og með spurningarnar að ég get dregið það fram og tilbaka. Hér er sem sagt myndin og hún er rosalega stór. Ég sé það strax ef það er ágætt að venja sig að nota alltaf reglulega hérna augað og sjá hvernig þetta lítur út. Og ég sé að hún tekur bara hérna yfir allt svæðið. Þannig ég loka þessu aftur. Finn myndina, næ í hornin og ég minnka hana. Þangað til hún er orðin svona nokkurn veginn eins og ég vil hafa hana. Getur þurft nokkra tilraunir til þess. Fer aftur í augað og skoða hvernig þetta lítur út. Og þá sé ég þetta passar betur við. Þá er ég komið með spurningarna svona. Ég get breytt meiru hérna í útlitinu. Ég get sett myndir á milli. Ég gæti sett texta. Ef ég ætla að hafa að ég vil hafa bakgrunnsbreyturnar sér og láta það kannski heita bakgrunnur og svo koma spurningar næst, þá gæti ég bætt því inn hérna, þá bara setja inn hérna og þá hérna stafina og þá kemur hún með, einhvers staðar hefur hún setta hérna og þá myndi ég segja bara spurningar, segir það að ég ætla að hafa það núna. Þetta er sem sagt eins og hún sé að breyta hluta og ef við skoðum hvernig þetta lítur út, að þá er hún ekki búin að breyta því í hérna eru myndirnar, svo koma spurningar hérna. Hér ætti til dæmis myndin kannski að vera undir spurningunum, af því nú er ég að breyta Ég loka þessu aftur. Þannig það er hægt að færa þetta hægri og vinstri eins og maður vill. Ég vil hafa þetta hérna myndina undir spurningunum og aftur fer ég í augað. Alltaf að fara í augað og skoða og þá sé ég hérna að það er búið að breyta. Í þessu tilfelli væri ég að spurja hund. Þannig að hér væri ég með mynd af hundinum af því ég er að fara að spurja út í það. Ok, þá er það komið. Nú vil ég breyta aðeins hérna lukkinu hérna á þessu hérna. Ég vil ekki hafa útlit, mér langar ekki að hafa þetta blátt og mér langar að hafa mynd hérna efst uppi. Þá er það hér. Það sem heitir Customize Theme eða hérna í málingaspjaldinu. Ég smetli einu sinni á það og þá leyfir hún mér hér að velja mynd og ég ætla bara að velja mynd sem að Google er með og hér get ég alls konar myndir frá skóla, Illustrators eða bara skreytingar eða eitthvað, ég ætla bara að velja eina af þeim, ég ætla að velja svona græna. Smetla á hana og gera insert, þá setur hún fyrir mig mynd hérna fyrir ofan hausinn
og það ákveðnir þemalitir. Bakgrunninn verður svona gulur, þetta verður svona gult og allt það. En mig langar kannski ekkert að hafa það. Ég vil kannski hafa þeim kólorun meira grænan. Þannig að hann falli betur út og ég vil hafa ekki svona ljósan, ég vil hafa hann dekkri hérna. Þannig þið séu, þá búið að breyta litnum hér, þannig að hann tengist myndinni, bakgrunnurinn grænn og ef ég skoða nú hvernig þetta lítur út, að þá komið svona grænt yfir allt það sem það á að vera. Nú ætla ég að senda hana. Þá smelli ég á send og sjálfkrafa velur hún að hún vilji senda þetta í tölvupósti. Og það hægt að haka við að maður ætla að safna tölvupósthungum, en við ætlum ekki að gera það því þetta nafnlaus könnun. Við viljum senda þetta bara með tengli. Þannig við þurfum að smella hér og þá býr hún til fyrir okkur hérna heilangan tengil og það hægt að minnka hann með því að setja hérna, fara í það sem stendur short and earl, haki það og þá minnkar hún það niður í þetta hérna og sjá þetta allt öðru sér. Ef ég tek aftur hakið úr og þá lengist þetta aftur. Og þetta lítur miklu betur út ef þetta svona. Síðan ger ég bara kópía þetta hérna og fer út úr þessu hérna aftur og ég aftur komin inn í könnunum mína. Nú gæti ég farið, til dæmis ef ég ætla að bæra inn í einhverju Facebook-grúpu, þá gæti ég kópírað þennan link og paste hann inn í grúpunar eða senda í tölvupósti eða ef ég með einhvern aðra leið til þess að senda þetta. Og þá ætti þetta vera komið.